Amethan, köklerde sultansıñ, Amethan, tillerde destansıñ, Amethan, şüretiñ sönmeycek, ebediy yaşaycaq qaramansıñ. Añlağanıñız kibi, bugün Tarih izleri programması Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı içün tuvğan olğan Alupka şeeri aqqında tarif etecek. Alupka, bu Qırımnıñ keñ yalı boyunda yerleşken acayip şeerdir. Bu şeerniñ er bir köşesi, er bir taşçığı özünde tarih izlerini taşımaqta. Bu güzel yerniñ em tabiatı, em de adamları pek merametli ve dostanedir. Bu şeer pek qadimiy olıp, onıñ doğrudan-doğru teşkil olunğan senesi belli degil. Türlü vaqıtları şu şeer em Alupka, em de Lupiko adlarını taşıy edi. Bugünki künümizge Alupkada sekiz biñden ziyade insan oturmaqta. Şeerde raatlanuv içün bir çoq sanatoriyler, qavehaneler ve ilâhre bar, em de Alupkada medeniy-maarifçiliknen bağlı bir qaç dane diqqatqa lâyıq yer bardır. Böyle yerlerden birisi bu Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ müzeyidir. Muzey Amethana Sultana был открыт в 1993 году. Располагался он в Доме культуры Алупки. С 2010 года он располагается в этом здании. Почему именно в Алупке был создан и открыт музей дважды Герою Советского Союза Аметхану Султану? Потому что сам Амет родился здесь, в городе Алупке. Alupka şeeri Amethan Sultan içün tuvğan olıp, uçucı içün pek qıymetli yer olğan edi. Şunıñ içün Alupkada kezseñiz, er bir adımda qaramanımıznı hatırlatıp turğan abidelerni köre bilesiñiz. Здесь Amethan Sultan вырос, в восемь лет пошел в крымско-татарскую школу, учился на крымско-татарском языке все предметы до седьмого класса. За это время он себя проявил как очень шустрый, подвижный, непоседливый мальчишка, который имел очень много нареканий в свою сторону. Каждый из учителей пытался с ним вести разговоры, направлять его на правильный путь. Ну и он иногда думал, что он вот в отместку им отвечал, что вот вырасту, стану летчиком и буду летать над Алупкой. Alupkada atta yerli mektep, Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultanınıñ adını taşımaqta. Он любил очень свой город Алупка и каждый отпуск он приезжал отдыхать только сюда, в Алупку. Он никуда не ездил. Он свою Алупку никому не мог отдать. И посвятил даже единственное свое стихотворение «Алупка», конечные строки «О, Алупка, моя любимая, я горжусь твоей красотой и хочу, чтобы ты, Алупка, вечно гордилась мной». И эти слова он не просто рассказывал, а он всегда старался петь этот стих. И даже вот рассказывают, что даже советские песни, которые были на русском языке, все пели, он все это переводил на крымско-татарский и пел на крымско-татарском языке советские песни. Elbette, tek oylap baqıñız, böyle güzel manzaralı yerde ilhamlanıp kezip yürseñ, aqılıñda kerçekten de qafiyeleşip kelgen şiir satırları peyda ola. Он был направлен на службу в армию уже в Молдавию, и первый день войны, 21 июня 1941 года, он встретил в небе Кишинева. Отсюда и начался его боевой путь славы, который он прошел с достоинством, стал дважды героем Советского Союза. И после войны он продолжил свою летную деятельность, отдав 24 года испытаниям. Поэтому можно сказать, что 32 года Амитхан отдал летному делу, и. Работал на обороноспособность страны. Amethan Sultannıñ Sovet ükümeti cenkte ğalip olıp çıquvına büyükten büyük isse qoşqanı besebellidir. Lâkin öz tuvğan halqı aqqında da qaramanımız bir vaqıt unutmayıp, qırımtatarlarğa yardım ete edi. Bunı da Amethan Sultan müzeyiniñ müdiri Tefide hanım mühterem qayd etti. Самое важное для Амет-Хана Султана это было вернуть крымско-татарский народ на родину. И поэтому он всячески, как он мог, что он мог сделать для народа, он принимал участие, он подписывал письма, которые готовились в ЦК КПСС, Совет министров СССР. Он первым подписывал это все и даже сам заходил в ЦК и регистрировал эти письма, так как многие письма по почте они не доходили, то есть они не регистрировались. Вот. И неоднократно его вызывали в КГБ и старались как бы предупредить его о том, чтобы он не участвовал э, в крымско-татарском национальном движении. Вот. Но э, он все равно продолжал э, участвовать и делал все возможно, что он мог сделать, что было в его руках, чтобы помочь крымско-татарскому народу вернуть свое имя и доказывал, что они не предатели. Достойные люди, достойные своей родины, достойны своей земли Крыма. Qırımtatar halqınıñ sadıq ve şanlı oğlu Amethan Sultan kökte avilengen qartal kibi öz qısqa, lâkin parlaq ömürini keçirdi. Amethan Sultan taa sağ ekende millionlarnen insan içün qaraman ve efsaneviy insan oldı. Umumen alğanda, bütün cenk devamında qaramanımız 603 arbiy uçuv yapıp, 150-den ziyade avada küreş keçirip, şahsiy sürette 30 ve taqım ile 19 duşman uçağını urıp yıqtı. Şimdilik ise onıñ urıp yıqqan uçaqlarınıñ sayısını doğrudan-doğru bilmek mümkün degil, çünki o, öz ğalebelerini dostlarına trofey kibi bağışlay edi. Amethan Sultannıñ dostları ise onı pek sevip saya ediler, çünki qaramanımız er daim er biri içün yardım qolunı uzatar edi. Ну, что я могу сказать? Во время войны я совершил 603 боевых вылета. Сбил 49 самолетов. Раз остался жив, значит, в то время самолеты, на которых я летал, были хорошие. Amethan, köklerde sultansıñ. Amethan, dillerde destansıñ. Alupka şeeriniñ sakini Leylâ Çalbaş 1956 senesi Voljsk şeerinde dünyağa kele, çünki 1944 senesi vahşiy sürgünlikte tamam şu yerge onıñ tuvğanları tüşe eken. Faqat Leylâ hanımnıñ ecdatları ta 1937 senesi sovetleşüv adisesine de oğratılğan ediler. Мой отец, Чалбаш Надир Меметович, родился в деревне Дерекой. Его мать, моя бабушка Мерьем, была уроженкой Алупки, а дедушка Чалбаш Мемет уроженцем деревни Дерекой. После рождения двоих детей в 1937 году э, моего деда вместе с его семьей, там было четыре брата, их э, репрессируют в Казахстан. И чтобы дети не мучились, он заставляет бабушку забрать детей и возвратиться в Алупку. Мой отец и моя тетя имени растут в Алупке. Ну, до 44 -го года они находятся там. Soñra ise qalğan qoranta azalarını bütün qırımtatar halqı ile sürgün eteler. Çalbaşlar ailesi Voljsk degen yerge tüşe, soñra ise Özbekistanğa köçeler. В Узбекистане в 70-х годах организуют вербовку. И мы по первой же, по второй вербовке приезжаем в Крым, в Ленинский район. Проживаем там года, наверное, сколько, ну, лет 10 мы там прожили. Потом папа все-таки хочет вернуться к себе на родину, в Алупку. Потому что Алупка, он Алупку очень любил. Он привил любовь и нам, и мне, и брату к Алупке. Nadir bey Çalbaş bir vaqıt öz tuvğan yerine Alupka demey edi, er daim Köye barayıq dep ayta edi, hatırlay Leylâ hanım. Каждый год мы приезжали с Узбекистана, отдыхали здесь, купались на море, пешком ходили в Симеиз, в Мисхор, к Русалке. В общем, все вот эти вот окрестности мы проходили пешком. В Алупке мы останавливались у Хатиджета. Это тетя Амет-Хан Султана. И у меня осталось в памяти, мне тогда было лет 13, там, ну, это такая традиция, что ли, была. Собирались, приезжали алупчане, вот именно алупчане приезжали. И иногда так попадалось, совпадало, что приезжал Амет-Хан Султан. И когда он приезжал, ну, конечно, был праздник для всех, потому что он был очень жизнерадостный, веселый человек, умел сплотить вокруг себя. Тем более, это все были земляки, они знали друг друга с детства, но это поколение моего отца. Вот это, конечно, мне осталось в памяти. Elbette, çoq vaqıt devamında halqımız içün Qırımğa kelip yerleşmek yasaq olğan edi. Şunıñ içün sürgünlikte yaşağan qırımtatarlar Qırımğa tatilge kelmek adet yapıp, mında sıq-sıq kele ediler. Vaqıt keçtikçe ise vatandaşlarımız öz doğğan ana toprağınen qavuştılar. Отец очень много рассказывал об Алупке. И вот именно такие моменты, когда мы, допустим, идем по парку, и он видит вот эти вот кедры высокие, а высоко в кедрах вбиты гвозди, гвозди деревянные. И он говорил, что вот по этим гвоздям они с мальчишками лазили и собирали кедровые орехи. Вот. Ну, конечно, вот это такие мелочи, но они запомнились мне на всю жизнь, наверное. Ну, рассказывал, конечно, о оккупации немцами, о том, как румыны были здесь в основном, и они немножко страдали от них. Вот. Они такие были, как сказать, длинные на руку, так вот. Kerçekten de, öz tuvğan yurtundan sürgün etilgen kişiler Vatanını, tuvğan köylerini, şeer-qasabalarını er kün hatırlay ediler. Emekten soñ aqşamlarnen qırımtatarlar birisiniñ evinde toplaşıp, laf etip, yün işlep yırlay ediler. Em de tamam bu vaqıt qırımtatarlar Qırım aqqında da laf yürsetip, öz balaçıqlarına da Vatanğa sevgi aşlay ediler. Nadir bey Çalbaş ise Alupkağa kelip, öz balalarına tuvğan ve sevimli şeeri aqqında ikâye ete edi. Впоследствии отец добивается возвращения в Алупку, потому что это было не так просто. Ему дают участок, хотя у него на территории Алупки есть его родной дом. Калинина, 22. Вот это дом, там сейчас несколько семей живут, а раньше он принадлежал Тахтаровым. Вот. Но он сказал, что хочет землю, что ему уже нужна именно вот земля. Почему-то он очень любил. Он хотел построить дом, хотел посадить сад. Конечно, ему удалось посадить сад, но дом уже строили мы, его дети. Вот. Сейчас мы едим его яблоки, едим его виноград и вспоминаем его, конечно, каждый день. Sakinleriniñ aytqanına köre, evelleri Alupka şeerinde qırımtatarlarnıñ sayısı pek çoq olğan edi. Bugünki künümizge ise Alupkada tek 60 qırımtatar qorantası yaşamaqta. Alupka вообще bağ-bağça eken. Mına bu töpede episi mına diç, bir kesek yaban terekler ösey da, olar yoq eken mında. Bütün yüzümlikler. У них во дворе был у каждого татарина был тандыр. Они пекли хлеб. Сегодня я пеку хлеб, и по всей улице я, значит, dağıtam ötmek. Soñ bir afta keçe, başqası pişire ötmekleri. Avle malleler içine pişirilmişler ötmekler de bir-birine dağıtır emişler. Çünki onı çoq, çoq pişirseñ, o bayat oluy da. A böyle er vaqıt taze ötmek aşar ekenler. Soñ balıq tutar ekenler, çuvallarnen. Salibin harbabam, menim qaynatam, çıqar emiş, anda yalı kenarına, bayır üstüne çıqıp baqar eken, nas balıq keliy, qaçan keliy barabulka, a o deñiz olurmız avle gülgülü, qaçan keliy çılar ya da kefal, Olur eken, er yeri, deñizniñ er yeri mavı, a balıq kelgen yer, a o kefalniñ sırtı qara oluy. O vaqıt ketip çuvallarnen ketire eken da, taşır eken, er keze dağıtır, çanaq-çanaq dağıtır ekenler. Olarnıñ azbarları, vot, Reşide hala, meni körümcem, maña söylerdi, Azbarlarnıñ içinde balaban topraq bar eken, zeytün tuzlar emişler, turşular, zeytünler, çoq bir qaç derek zeytün ne, incir terekleri bar eken, qurut, çuvallarnen qurutur eken. Daa da İzumrud apte onıñ Alupkalı aqayı İlmi Ayvazovnıñ qartbabalarından biri olğan Acı Bekir efendi er yılı acılıqqa barıp Mekke-Medineden Kâbe hurmasını, yani finik ketirip alupkalılar arasında dağıta edi. Meraqlısı şunda ki, bizim belli qırımtatar yazıcımız Asan Sabri Ayvazov İlmi Ayvazovnıñ üç doğmuş ağası eken, em de uçucımız Amethan Sultannen de ana taraftan soy olıp kele. İlmi Ayvazovnıñ qardaşı Reşide hanım Ayvazova ise cenk vaqtı uruşlarda faal iştirak etip, ta Berlingece barıp çıqtı. Meraqlısı şunda ki, qırımtatar halqınıñ daa bir belli oğlu halqımıznıñ edebiyatına öz tükenmez issesini qoşqan Asan Sabri Ayvazov Alupkada doğıp, mında medresede oqudı. Soñra ise yazıcımız İstanbulda tasil alıp, öz tuvğan Alupka şeerinde ocalıq yapa edi. Vaqıt keçtikçe Asan Sabri Ayvazov Alupkada siyasiy Necat, yani Spaseniye cemiyetini teşkil ete. Bütün ömürini yazıcı maarifçilikke bağışladı. Asan Sabri Ayvazov tuvğan, hususiy Alupka şivesinde yaza edi. Bunı onıñ eserlerinde körmek mümkün. Yazıcımıznıñ eserleri em Qırımda olğan Yañı dünya, Terciman, İleri mecmualarında basıla edi, em de çetel mecmualarında. Qırımtatar yazıcısı Asan Sabri Ayvazov siyasetnen bağlı olıp, 1937 senesi qurşun cezasına qoyuldı. Programmamıznıñ nevbetteki qaramanı Albert Tabakovdır. Albert efendiniñ tamırları tamam Alupka şeerinden ve Aluştanıñ Büyük Lambat köyünden eken. Şimdilik ise Albert bey öz qorantasınen Alupkada oturmaqta. 94 senesi biz mında köçip keldik. Bu toprağı, bu uçastkayı bize verdiler kak semya pogibşego. Qarbabam, rametli anamnıñ babası, o cenkke ğayıp oldı. İ bu uçastkayı mektüp yazıp mında, biz Çirçikke yazdıq mektüp, mına keldi priglaşeniye, keliñ, size uçastka berecekler, kak semya pogibşego, propavşego bez vesti na fronte. İ onıñ içün biz mında, doğru mında keldik. Başta anam keldi, uçastkayı netip, soñ biz yavaş-yavaş, yavaş-yavaş mında köçip başladıq ev qurmaya. Albert beyniñ anası alupkalı olıp, Amethan Sultannıñ qorantasından olğan eken. Tamırlarımız işte anam tarafından Alupkalı. O Sadlayev qorantadan, Amethan qorantadan. Anam Amethana üç qatlı aka-qardaş oluy. Mında varırdıle çoq, kelirdiler, Amethannen körüşirdiler, dostlaşırdılar. Amethan qarbabası, anamın qarbabası, o doğmuş aka-qardaşı edi. Amethan anası, menim qarbabam Ali qarbaba, olar eki qat. Daa da Albert bey halqımız öz dinini, urf-adetlerini ve tilini unutmağanlarını pek istey. Не забывайте свои диалекты. Вот это, это наша самобытность. Язык знать это, это однозначно. Но если забудем мы свои диалекты, мы потеряем очень большой процент своей культуры. Поэтому у меня, ну, не мечта, а такое вот, как-то со своими учеными, может быть, и это и есть, создать разговорники. Для каждой семьи создать разговорники. Не надо, ну, вот так terenden, terenden изучать вот так вот, да, а разговорник на уровне бытового, чтобы дети э, разговаривали на, на бытовом уровне, могли общаться даже в своей семье. Men şainim, meni tuta ilde eki qanatım, Biri anam, biri Vatan, olar menim ayatım. Biri şimal, biri cenüp, biri gece, biri tañ, Biri şeit ölmez Musa, biri batır Amethan. Men şainim, meni tuta ilde eki qanatım. Batırlarğa yır yazmağa qorqam, yetmez taqatım. 1941-de cenk içinde qaldı Vatan. Vatan içün qurban ketti Musa Celil ve Sultan. Qanatlarım boranlarda, yoq, sınmadı, em sınmaz. Şain yerde süyreklengen bir mahlüqqa boysunmaz. Men şainim, meni tuta ilde eki qanatım, Kökte, yerde ilham bere maña Vatan, ür halqım.